Woi. Tolong video ke, Kak? Iyo, kau kan kuagaki. Tadi kan ngagaki, yo dak? Iyo. Nah, kan? Nah, iyo. Iyo. Nah. Tadi kan ngagaki, kau ngomong gilo tadi. Cak inilah, Bro. Gaya Palembang. Iyo, kau kan gilo tadi, yo dak? Nah, ini wongnyo, eh. Yo dak? Kau jingok, Kak, jalan ini. Iyo, ngapo kau ngomong gilo? Aduh. Kau benar tata bahasa tu, yo dak? Pak, ngomong gilo tu mulut tu. Sekolah dikit. Pak pemerintah, tolong Pak polisi, tolong di ini, kau kan ngagaki wong. Tolong dikondisi. Oh iyo, kau kan ngagaki wong. Jingok wong cak ini nah, jingok jalan macet. Ngagaki wong. Astaga. Hah? Oi. Nah, wong main tangan jadi, Pak. Kau kan ngagaki wong. Ah, wong main tangan. Pacak wong ngagaki wong, ngagaki wong. Ngagaki wong. Ngagaki wong. Eh? Sekarang aku dah ngagaki kau. Eh? Oi. Yalah. Eh? Uma ini kau ngagaki wong ngomong gilo, ngomong gilo kau. Hati-hati mulut tu, eh. Jalan depan. Eh? Apo dio kau? Mangko itu benar mulut tu. Aku sekarang ngagaki wong, eh. Yo. Boleh main. Hah? Iyo, boleh. Kena kito, eh. Oh, oke, oke. Nah, ini kau. Lagi aku tetap di Polda kayak kita. Oh, laju, eh. Iyo. Tangan ni. Iyo. Iyo, Kak. Boleh, boleh. Eh. Iyo. Tunggu, Kak, eh. Iyo, tunggu. Ah, tunggu, iyo, iyo. Aduh, hah? Astagfirullahaladzim.